Manipur government ka JC anti-tribal bill ga yanaba purakre laikidraba miyoi nipan ki aroiba mathau mangam lakba May 15 da pangthoklagani. Chief Minister and Birena Chingi Civil Society Organization amadi village chief singa unaduna makhoi ki wakal takre. Ibam Soklaba Tamenglong Mini Secretariat Complex Works Minister Bishwajit na Yangsin Kray English ngani Taragani-pan Faugi Manungda Semzin Balochilagani Haina Thaduba. Social Welfare Department ki Senja Thumza Taubo official lamatan lem na Tharoi Haina Minister Nemcha Kipken akan bawapang Pongdok. MP Candidature Demand Committee na kaukiba matang kaktaba general strike na Tawalam di Kakchin District ki mahusa di Punsida Chow Kaiga Bikray. Member Kurum Zariya dom yang Risi Impact News ni Prime Time Manipuri News Bulletin dai kaidam jente zina hujia pungja se fau pugi marba boxing member pisari. Manipur government namasung JC anti-tribal bill Churachandpur ga wafam mapan yauba yana che da khutyak pinakre anti-tribal bill gi khongjang da laikhidraba miyoi nipan gi aroiba mathong mangam thasi gi kunga manga da pangthok pa haina yana kre ngasi Churachandpur gi huimya vengda leiba Mizo People's Convention Office da mifam amaga loina na pangthokiba thoram da maikai ani gi marakta khutyak adu pinakibani Yanakiba adu da yauba yamna maru oiba wafam singi manungda bill ama sema matamda constitution da yauriba warol gi matung ina stakeholders singna hanana wa tanaba Manipur government na Manipur da mamangai dagi lairaklaba chingmi singi interest ngakpa district sem kibagi matang da district boundary commission gi report fanglaba matung state cabinet ta putoktuna khanaba amadi Churachandpur gi wathok adu da police na chathakiba thawong gi matang da thizin ba yauri Yanabadu da laikidraba chingi imung da compensation oina lupa lak manga piba asopa sing da lupa lishing yangkai piba tawdodu na maram oraga awaba tahoraba miyoi nipan da thabak amamam piba masung laikidraba singi memorial saba da government na selgi mating piba haina yanaki ngasi Bapurada Labor CM Secretariat Paumi Singa Unabada Chief Minister Nongthombam Biren na Phongdokibada Yanaba Purakpa sida mapung oina saruk yakiba Churachandpur JAC gi member Council of Minister MLA Chief Secretary DZP amadi media person singbusu thagapa phongdoroki ngasi series of talk taunara matung da government ma DJC against the anti-tribal bills yanaba poroktana ngasi agreement ma MOU ma sign taunare aduna athuba matamda ngasi dagina tarik 15 baugi manungda akhoi yanariba demand da akhoi government na kadai bok tobuya da ba adu mayam du loina tare tara thona khanar matung da akhoi ngasi gi agreement se sign taunaba ni aduna laikhidraba miyoi singa dugi valid toba khotpa tawhom kari mayam dugi matam khitang janguna morom kana tarik 15 baugi manungda tauba aduga koi government ge side ta gisu akoina pigedaba laikidaba singida pigedaba compensation aduga akoina sok papan bada yauriba mayam singi tawgedaba government dagi tawgedaba thabuk sing adun su koi tarik 15 phogi manungda fulfill tawba ina nakalani se yanabani Nakalamrom da maram chadana ban strike tauba miyoi sing fanaba Manipur ki DGP the instruction pikre loinana ain gi matik chaba chairak fangani haina Chief Minister Nongthombam Biren na phongdokre State asida leiriba issue pumba loisinaba honabada state government asina thong launa hangli nungaitaba pumba wari sanaduna warishin puraknaba hotnaminasi masinatana ban blockade tawrabadi chairak fangani haina Chief Minister na makha taki kauhloi haibne koina kaubiganu bon kaudinga da wari sanaba ko thong hangi haibne adu madu tadana ban kauraga da koinga saina haigre ban kaubusing ain gi matungina action lawbai bisi government gi mathoni and madugi action lawrukpa matamda madugi consequences is they have to face the music vote adu ina thobal gi hari se sahi kya ga mamang gi sarkar sahi trauma laikre adu hujikta muk tawrai si MLA loi woi CM asomdagi dum woi amasu mantri loi woi nari ba section mantri woi yauri constitutionally yadaba potu daida khoi state commander burden pira kai kan adu madu akhoi chapchana khoi spare tawroi ai diji da sung sa ha mi tharga Bantawusing di masagi serak phang bata amni angi matungina hujik tawni na lakthoiba kangbu dusu adum akhoi sapsaba tawni
ngasi Chief Minister and Birena Chingi Civil Society Organization gi luchingba sing amadi village chief singa unakre makoi gi apamba amadi wakat sing takre ngasi unabagi thoramadu Chief Minister gi office ta pangthoki panbi yabadi Chief Minister and Birena thakudingi tarik tarabu Chingi district singi civil society organization sing village chief sing amadi makok thongba luchingba singa unabagi numit oiragani haina laukthokibani ngasi unabagi thoramadu da tongan ba civil society organization amadi village chief yangkhai gi mioi chamanga henbana sarukyaki Chief Minister na mahaki Council of Minister amadi MLA sing da miyam gi apamba amadi ihul khangna niyom chumna thabak thoram sing taunaba appeal tawki loinana thakuding gi tarik taraga mangabu Chief Minister na miyam gi numit haina miyam amadi makok thongba officers sing amadi MLA sing unabagi numit oiragani haikiba adubusu MLA amadi makok thongba officials sing na mangjongna unagadaba numit amadi matam sing miyam da khangannabasu Chief Minister na khanganki Chief Minister Nongthongbam Biren Luchingba Anoba Laingak Asibu Maikai Kayadagi Apenba Amasung Thagatpa Phongdok Narakli Laingak Asina Manipur gi Chingtam Animapu Manaba Thakta Puraknaba Hotnabagi Pandamda Tha Khudingi Akaknaba Matam Ama Thamduna Chief Minister ga Unaduna Wadi Shanaba Fangbada Miyamna Harauba Amasung Apenba Poi Haina Rilram Khulgi Chingsang Lakpa Pia Makuna Phongdorki National Highway Contraga Mapan gi Tengnopal kilometer Nifuga Nithoi Rom Chatlaga Leiba Rilram Khulasi Burmaga Thangnana Leiba border area Oibana Yumthangnaba Leibakna Lam Khopchin Bagi Thabaksu Lepa Laitana Chatharakli Maramaduna border pillar number Marfuga Nithoi Marfu Mari Marfu Taret Amasung Marfuga Nipan da Mari Lainaba department singna Midyang Changbiduna Hairiba pillar Mari Asi Atubu Matamda Semjin Bio Hainasu Apil Taroki Wafam asi ngasi Nuktil Manipur Press Club ta Paumi Singa Unabada Rilram Khulgi Luchingba Asina Phongtokibani Chief Minister na Miyam da Laukthokibagi matung ina ngasi tongan ba Chingi district ki Luchingba Kayana Chief Minister ga unaduna memorandum kaya pisinki Rilram Khulgi oina pisinkiba memorandum da lambi thonggi fibam semgatpada natana haksel amasung education sector chawkhat hanbiu haiba wafam kaya yauki hairi haiba wafam singpun ama pangthokani haina Chief Minister gi Michael dagisu thazaba piraki hairi Equina icham singi equina yam interest lobiduna makoina border area fencing gi matang the dispute pillar gi matang da su yam cooperation pibiduna hokiba sarkar da su equima si yam express tawrambani adu bungasi phawba da madu gi dispute pillar sing se Myanmar ga equi gi Manipur gi pillar number se dispute pillar number sing si phawba chum thu pidri chatpe yadre lambi thong se aduna madu da equi singling jaibiu haiduna Honorable Chief Minister equine memorandum Pishin Bada Magnasu Harau na Yabibi the Maktada Honorable Chief Minister was Harau no Iba Pongdok say PDS ki cheng kerosene chini na chingba polam sing kaithel da yon ba thengnarabadi Prevention of Black Marketing and Maintenance of Supplies of Essential Commodities Act 1980 amdi Consumers Protection Act 1986 ki makhada cherak fangani haina CF and PD Government of Manipur na thadrokpa cherolamada khangalakli English ani gataraga thoida matamadugi Union Minister P Chitambaram na sangaramba Tamenglong Mini Secretariat Complex ngasi fawba function tawdana sasan singi sangol onduna leire picnic sport amadi sangol olaba fibam soklaba complex asi mathang chahi English ani taraga nipan fawgi manungda semjin sajenduna full fledged oina ba honagani haina Works Minister TSP Shorjina phongdokre Quality maintain tawdana fibam chadana leiramba thengnarakibada Minister na nungnang ba phongdoki ngarang Tamenglong gi MLA Samuel Jandai Commissioner Works ke Radhakumar Amadi PWD ki Chief Engineer Tiken Yang na chatkiba yangsin khongchat aduda mahakna phongdokibada matam aduda lupa koti kuntraga mapanga dasming Mapan ani changna sakiba complex asigi value manghandana awatpa quarter sagatpa amadi building sing asi renovation tawrgani yangsin khongchat asigi manungchana National Highway Kuntraga Taret Imphal Ziri lambi gi rangkhong amadi awangkhol gi lonaba mafam amadi Tamenglong khongsang road ta chathariba lambi sembagi fibam yangsin ki National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL gi makhada chathaba lambi sembagi thabak sing asigi mawong maril tadana chatharamba thengnabada minister na nungnangba phongdoki loinana Tamenglong Bazar da leiba mini secretariat road ta mawong maril tadana koilas tharambagi damakta su lambi sembagi thabak thoram sing minister na thingzinki panbiyai Tamenglong Mini Secretariat Complex asi English aniga sutna taruki April tarago humdoida matamadugi Chief Minister Okram Ibobina urep uyung tamlaba matung English aniga taraga mathoigi November ahumda UPA government ki Union Minister P Chitambaram na sangaram kibani
हारिबो मफमसी मतम अमदा अखोन सुमायना हुंदोकपिरमे हारगसु नौब गवर्नमेंट सिना लाकप मतमदा अहोंबा अमा पुरक्तब यादे दो प्रजा म्यामदा नुंगाइबा सासन अमा ऑफिसिंग पुन्ना लेहले हारगा अखोई नुंगाइबा प्रजासिंगदा सर्विस अमा पिनबगी मतंगदा लाक्चबनी मफम असिदा लेरिबा बिल्डिंग सिंजे अदुकी मतिक सोक्सन्ना लेरंबा अदुगा क्वालिटी मेंटेन तौदना तौरंबसिना मरम ओइरगा अखोइदा नुंगाइतबदी फावी NHIDCL ngaraangmak honorable chief minister na kawi adu makhoida haiba yaba haire manamdi akoina sigi hariba phibam se tawrgadi akoi lairiba mari leinaba authority haibadi ministry of the road transport and highways da akoi complain tawgani quality leitena toramba thabak yaroi adu site engineer leimdaba pochak punamak to akoi moida ngasi moida akoina hayengmak kaurakan akoi meeting tawgani Social Welfare amadi Cooperation Minister Nemcha Kipgen ngasi Social Welfare Department ge Director amadi staff sing na okre Social Welfare Department bu miyam na thazaba department ama ohenna ba official sing na pukchel sing na hona biu haina Minister Nemcha Kipgen na appeal tawkre nakalamram da department asigi official sing corruption tawba thengnarabadi ahakpa chairak pigani chairak fangani haina su minister na lauthokre ngasi Khuman Lampakta leiba Bal Bhavan da pangthokhiba thoram aduga mari leinana Minister Nemcha Kipgen na haikibada state ama chawkatpada Social Welfare Department gi achouba thodang lei state asida leidiba miyam gi chawkat thorang gi mapung oiba thodang lauriba department asigi official amadi staff sing na pukchel sing na thabak tawduna tongan ba scheme project sing gi kanaba miyam da matam chana yahonsi BJP na luchingba government asina state asida ing tappa amadi mipung khudingmaki chawkhatpa puroknaba pandam thamli haiki Department asigi makada leba anganwadi gi mifom pifom thokpa anganwadi singi pot sing matam chana johansi disabled gi or age gi widow singi phangphom thokpa sing adu matam chana hotna minasi ekhoi gi state asi chawkhat na ba hotna bada ekhoi gi department asina achouba responsibility lose karigumba department asigi employment asigi marakta lan na thabak toramba corruption da Generam labari madugi phangphom thokpa punishment adu phangani MP Candidature Demand Committee na Thawbal amadi Kakching gi mafam singda ngasidagi kaukhiba matam kaktaba general strike na district ani asigi mahuksa gi punsida chawna akaiba pikre ngasi yuktagi hauna Thawbal district ki manung channa Khongjom Bazar manakta mafam adugi miyamna lambi da gari chatpa thingki school college amadi dharmaga mari leinaba singnatana gari amata chathankide General strike Saugatpa Singna Aikoi Hak Matkanu Aikoi gi awaba khangbiyu haibana chingba kholau kaya lauki Khongjom gi general strike tauba Singna lambi thingliba mafam adudagi khara haigatlaga Khongjom police station gi kangbuna strike manungda thokaningdaba thodok thoktananaba haiduna ngak senduna leki amromda Thawbal district ki Wangjing Khangabokta mafam Sing asida strike asigi mami thoina takide Kakching district Tasud strike asigi mami chawna taki Kakching Bazar da lalol itika mari leinaba thabak punamak lepki hauzik fawgi oinadi strike manungda thokaningdaba thodok thokpagi paw leitri panba yabadi Lok Sabha mikhalda vote thadabadi yarga mirep oiba yadaba Thawbal Jiribam amadi Kakching district ki manungda leiba tongan ba constituency nipan gi manungdagi Rajya Sabha gi MP khanbiyu haina Thawbal district MP Candidature Demand Committee na wakatuna lakibani Manipur gi outer Manipur parliamentary constituency da singhalaga bot thada badi halaga koi bot lepati yade 1952 dagi hauraga koi ji koi hak asi mat pi duna lagli praja gi hak mat pi ba tuat pi ba gi tabi ne gi amata ngair ba khulai oi badi koi tangai phadra tawjening dra tawjeri ba banni ma government asina koi gi wakar asi tabi raga koi gi pandam se phangan mada government ka su awab oiroina khanjai dragadi koi tongan ba ngasi mak yaw da koi gi civil organization kaya jo koi tana jaraga koi khongjang se hanba ko bolai tra koi changjin jagini More the viral fever amasung diarrhea na nabadagi More hospital da leptana pukhalakpa leptre hospital asida pukhalakiba anaba sing hospital asida ising fangdaba tha marirom sure maramaduna miyoi kaya awaba mayoknari hospital asida ngasi fawda Layong asi narakpadagi miyoi yankairom pukhalakre layong sing asigi achouba maramdi sabagi chang hengalakpa amasung afaba ising fangdabadagi oi kani haina chingnari hospital asida ising fangdabasu tha marirom sure hairi More hospital asi health minister na haukiba tha da laktuna yengsil langkrabani More da saglakpi chang hengalakpa maramna diarrhea patient si sawna hapta amda je koi lai se kunde kun travel lai masi ai di mota ising si sengdabadagi lakra haina khali ado hospital da hana supply water supply pira ambani adu tha hum khai sidi koi water supply phangdan lai
concern authority sing da koi na hai ja khrabani masi matang da so adu hoju ko bi oina di semgani di haira hoju ko bi di repairment ama sung ising phangan da na leire. All Manipur Police Constable Male Vaiva Boise completed candidate English in Itaraga Tarukna ngasi Chief Minister gi Banglo ga Thangana Lady Bandupilal Complex ta Pendabagi Kholau Laudana Wakat Mifam Chatakre Chief Minister na Miam da Thamkiba Thazaba Mangan Bigano Kudakta Tabaki Fall Lautok Piu Karigumba Kangsin Nadana Loishin Kiba Toklabadi Athengba Hing Fauba Mafam adudagi handoktana laigani haina mafam aduda mifam aduda saruk yakiba lobasigi JC gi convener Thinguzam Kiran Maitaina Impact News ta phungdorki athu matamda thabaki fall miyam da khangandaba taragadi makata akanba khongjang kaya amasu changsinnaba sem sare haina su phungdorki lagliba mayam sigi dabidi akoi hanana CM unajakhrabani adagi mamangda koina deadline thajigiba Make dead 10 Habadunga Sini. A Sikarima Hydok Tragadi, a Kogi Lagliba candidate, Manipur Bombagi candidate Singasina, Kogi, Nupilan Complexity, Handaba, Hydenako, Warem Nazabani, Aduga, Karigumba, Hajari Wapam Sida Sakar, and Ming Sambita Taragadi, Hayaginumitagi, a coin Akan Makunjan Kayama, Lokalakan Lagliba Mayam Sigi, Davidi, Amaram the Thasiki Tragamanga Faugi Manung the English in Itaragum do the Pangtokiba Manipur Constable DPC My Paklaba candidate Singi Rizal Hydok Naba Sidrif Hydok Naba Sinbi daba tarabadi mathangi numit me taraga taruk tagi makhal makha kayagi khongjang changsilagani wafamasi Manipur Press Club ta pangthokiba Paumi Singh unaba mada All Manipur 2013 Police Constable Male DPC Completed Candidate Association gi Wangang Loi TH Bisheshwarna phongdorkibani mahakna makha taradun hai Housing Education Minister oirba TS Radesham na Chairman oikiba DPC asi matamadugi ibobi laingak na lale haina Kaktatpa matam adugi opposition party ki Luchingba Singh TS Bishwajit KS Joy Kishan amadi BJP Manipur Pradesh ki President ki Bhavanandana Kaktatpa yaroi haina lauki adubu ngasi DPC adu chumi haina laukiba TS Bishwajit ngasi di anoba laingak asigi minister oiraba matam asidadi mamangda laukiba Kholau Singh kaukre haina pendaba phungdroki English singaniga tarahumdoi gi recruitment Yaugiba, Kogi, Sai Susingi, interest the Takum to Viraktragadi, Matamduda, Mangjin Thana, Chenbiramba, Chumi Haina, Tobiramba, Dusungasi government Pivada, Kemta Hagidre, Tumina Legre, Adu Tasingna, Achumbagi, the Makhaina to Bungam Dava, Makoisu, Singna Pam Tado Putamatik Chai, Havasimaga, Tamjageduga, Lak Libatang, Taramanga, Sipa Buda, Koi Chapchabama, Kangalaga, Haidu Novato Virakta Taragadi. Koigi association nasina makal makakayagi changbaya khungjang sing sangsin gani All Manipur VDF Welfare Association ke District Taragataruk ki Luchingwa Singh na District Taragataruk ta lairiba VDF Outpost Police Station Reserve Line Singh da koina chatuna VDF Singh na thengnariba awaba Singh yangsin ba chatlubada VDF Singh bu sendan pham oina onthokpagi fibam da sizinaba thengnare haina All Manipur VDF Welfare Association na thadrokpa cherol amada nungnangba phongtorokli All Manipur Mentally Handicapped Persons Welfare Organization Sinduna Nauria Pakhang Lakpa Constituency ki MLA Oriba Health and Family Welfare ki Parliamentary Secretary A Subhash Chandra Opgi Thoram Pangthokre Mongsangai Lailerakta Leiba Organization Asig Office ta Pangthokiba Thoramadu da MLA Subhash Chandra na Organization Asina Lauriba Thodangbu Thagapa Phongdoki Loina Mahaki Maikai degi angamba thakta mating pangani haiki Magna Makataradun High Family Welfare ki Minister da Taksinduna Organization Asibu Yengbina ba Haizagani Amadi Atubu Matamda Minister Yauna Mafam adubu yang sinba haine yaki nakala moromda mimanadraba angang sing thamduna makoibu takpi tambiriba organization asigi hauzik oriba fibam yamna chadre mafam adugi laifam chapam amadi tongan ba changdaba yadraba machak singda awat pakya laihori masida mari leinaba singna mityeng changbinaba organization asina su mari leinaba singi pukning chingsilakli ai magi dei ek nami mathai aina anang singye masigi yega aina menga thadari thamdari ai magi dei I best level guy making the money. Aluga government na election be yabagi nelaga jo I concern minister the aimat aguneraga masi cabinet memo shemo aluga government na election naga masi tauji lamsi kanamu na donate tormani history eno soina bibi na gani wagi election jo government na soina submit to birang gani aluga submit to gibagi kopilo ay man biyo ay magili di pana biya banage Matang size the break amlozge Manipuram di malangi tongan ba ipau singaloina na koi break yam tan hanjar ke Impact News pumit yang ta do review break matung da mayambo amuka na taram nok chari
Sombungda Labour Biramagol College ki English ni Tragamanga June Kungamari da Pangtokiba governing body GB election da Mighty Horaba Secretary gi Lambawikiba and Boro Singamasung members Singna Aranba Charles Togdunangasi Fauba GB gi approval Pidana Lady Haina College Sigi teacher representative Takel Mayung Gambir Singna Fongorokli. Manipur Press Club ta Paumi Singa Unaba Madam Hang Hai elected secretary is Nabakumar ne Hiramasiki Matang da Manipur High Court file Togduna approval P Nabasu Honaki. High Court Nasu GB approval P Nabagi Rai Su Takiba Laikre. Adubu N Boro Amasung Mahaki Kutpu Singna Mari Lainadaba Wafam Kaya Court Tamduna approval P Bada Tengta Handuna Laire Maramaduna Club Civil Organization Amasung Mari Lainaba Singna Hiramasida Midyang Changviduna Achumba Maikaida Purakna Bahonabiu Haina Apple Torkli. I actually teacher representative boy by Bese, teacher Susana Kanmanina, teacher representative boy Banahak, Huzik, teacher Susana, Yawayaro, having a Wangang Sangang, powder, Satas in the Putoga, the Sudi giant to Holeva Namdan. Masidagi never in a singer latana, Karigino, Dazingna, Ibu Kalaga Togibani, Aduga Hozigna, Haidoka Dava, Kesu, Loishalaba, Aduga, I quite the Mahisa, or consider a quite Yawayaro, Haidana Namdana. Sign to Handana to Holy Possess, I never share the post that Karidam Gatogi, no, Sine. Levax the Lady Bama Hero Lupsing, a Dagi Club Organization, Mayam Sina, Sugumba, College da, Canada Bada, Langhandana, a Dagi Tangu Laita, or people Malay, Samasi, Hazana Yangan Bidana, Amtang, Academy Moses, Hanano Hanabada, Mating Bang, you. Mamangi government na Taramba Aswebe Singh Chumthokpi Naba Higher Secondary Ozas Singh na Taksilakli Manipur government Higher Secondary Lecturer Singh da Piriba Grade PSC AGP Haiduna Semjin Bamongi Structure Ama Piriba Si Chana Daba Structure ni Maramaduna Masibu Kudakta Semdok Piduna Entry da Lishingmariga Chanipandagi Hohan Gadabani Haidi Matam Sang na Higher Secondary ki Contract Lecturer Oiraklaba Ozas Singh na Service Protection P Gadabani Government na Thokliba Appointment Order Asi Achumba Chanaba Yaba Appointment Order Thokadabani Haina Dim All Manipur Government Higher Secondary Lecturers Welfare Association at Cherol Amada Marilainaba Singh Pukning Jingsilakli Council of Higher Secondary Education Manipur the notification Toktana Tumin Low Kiba Post Contraga Taruki Mioy Singbu Pay Scale Saramba Amasung Regularization Tauna Bahona Rambagi Matangda Manipur Student Federation Akanba Cheksalwa Tamlakli. Mahiro Lobasiki External Affairs Secretary Ningtauzam Jugeshorna Haukiba April Kungamapanda Low Kiba Post Adu Chatnaba Yaroi Haina Council da Kangan Kiba Laikrabani Atubu Matamda Tabak Lauba Sigi Matangda Council Amadi Laibakna Sengdorok Trabadi Akanba Kongjang Changsinaba Sem Saba Loy Haina Fongtroki. Makhatana pay scale ki process atharamba makhatana regulation ta nabigi port mayam chatharamba thengnare masi matau karamna kara manaraga karam mamongda tawribuna haibsi MSM na ngaktaba ngamde amade khoi tumina yengna su leiroi government na Manipur government na manatraga education department akhoi education minister na sigumba action capital lokhotaba je akhoi Manipur student federation na ngakpa phawi yamna natei chadaba mongda toramba se tawiganu asi tormaidamakta akhoi gosemgi chairman natraga secretary se moral ground resign to haiba wafam simasu akhoi Manipur student federation gi maikaidegi thamjari Apunba Iraipak Mahiroi Sinpanglok Ems na matam chadana thabal chongmugi athingba thamliba asi miyam na mateng pangbiu miyam gi mihut oiriba MLA minister singnasu Ems ki khongjang asi mateng pangbiu hairi Kwakatel da leiba Ems ki sanglen da paumi sing unaba mada lup asi gi president Rajesh Yumnam na hai chahi chupagi oina thabal chongmugi fibam ama lakpa asina lamdam asida thokhaning da ba thokdok wathok misimina amadi nupi anga gi mathakta crime chathabagi machak ama oirakli nakalamrom da Ems ki athingbagi mayokta mafam khara da thabal chongmugi thoram pangthokhiba laibak thibani hairi Ems na chongiba mafam chongliba music band ichilinaw singadu Ems ki office dai samsam na laklaga yamna wakhal taminaba mongda wari watai sanaraga mathang jahidagi di akoi thabal asi matam sadana chongjararoi haiba wasak longminara kanda ichamsam na wari sanaraga loisanaba asida akoi gi mafam kharada akana ring singa kanda Ems na hanjan na kaubada lakpidaba amadi tongan ba mafam sing hauji phoba lakpidriba mafam sing ase Ems ki office da numit humni gi manungda laktaba taragadi maduda tholakpa apapata gi daita chongmiba thabal mafam Socialist Student Union of Manipur na Changsilakiba Ihau Singh Makhatana Chathaba Horagani Central Water Commission English Nitrak Mangagi Makhada Infal Mayolda Ising Fangnabagidabak Koti Chahumlom Henbagi Senfam Asi Kaithar Kiba Adu Senza Thumja Chatha Kibagi Wathok Ama Lairabra Haibas Asi Tigatuna SSUM na Mara Labour Singh Chairak Piu Haina Kongjang Kaya Changsilagani Haina Cherolamata Kangalakli
Kakwa Lamdaibung Women's Welfare Association ki President Thongbam Latagi Thonganda Nongmai Kaplambagi Mayokta ngasi wakat mifam phamkre ngarang numidang pung 13:45 rom taba duwaida Kakwa Lamdaibung da leiba Latagi Thonganda masak khangdaba miyoi anina nongmai maru ani kaplam khibani Kakwa Lamdaibung changpham gate manakta phamkhiba wakat mifam aduda aikoi santi pami mirakta nongmai kapi ganu haina iba placard sing sizinaki loina nongmai kapsilambagi maram mari leinaba singna sengdokpira u haina Kakwa Lamdaibung Women's Welfare Association ge Secretary Yumna Jiban Malana phongdorki Koi Lamdaibung Women's Welfare Association gi Maira Paibi gi President ama obiriba Thongbam Lata gi Thonganda nongmai raulani kapameba Lata masaga nungaina daba misak somata laite aduna maram aduna kanana kari gi damata kapamino habaja koi laikai si da leiriba pung khudimana amoi shona koi nungai jadeba aduna thuba matamda Lata gi Thonganda kapami je thuba matamda kari gi damata no habdo mayamna chengto piro na Kakwa Lamdaibung da leiriba mi pung khudimangna nungai jadada masigi damata chumba do chengto piro haduna koi nungai taba phongdoktuna ngasi darna phamjarineba Chingmirong Kabui Kuldagi are Lunglailu, Missy Amadi, New Molbem Village ki, Ningkon Kip, Ningkokin Haukip Missy Yauna Nupi Amadi, Angang da Chataba Crime Singi Wayal Atumatam da Putu Haidunangasi, Lup Kayana, Pundana Wakat Mifam, Chatakre, Wakat Mifam Adu, United NGO Mission, Manipur All Tribals Women's Organization, Core Committee Against Faknung Gang Rape, are Lunglailu, JAC Amadi Tongan ba Loop Sing na Punna Sinduna Kasham Patalaiba Yumzau Larenbi Community Hall da Pangtokibani. Lamdamasigi wa Togdok wa Tokaya da Saruk Yaduna Afaba Kunai Ama Puraknaba Honabada Achoba Togdang Lauduna Lakliba Nongchup Imphal Maira Paibi Apunba Lob Linkat Kibagi Ani Shuba Mapokumon Ngasi Pangtokre Uripok Machinda Leba Kwai Brahmapur Community Hall da Pangtokiba Tauramaduda Lob Asigi President L Gyaneshwari na haikibada chahi lisang sitna maning tamna leiramba Manipur gi Kunaina ngasi nomonomugi sotharakliba amadi haurakliba mirolbu kannaba pandamda nongchup Imphal Maira Paibi Apunba Lob Linkat Kibani Haidi. Ngasi aikoi Manipur gi ngamkhai kaiba yabagi framework agreement adunga inakiba Modi gi adugum baba amasung Bharat Sarkar amasung NSN IM gi marakta inakiba framework agreement aroiba waroisinama athuba matamda lakkadoba asida aikoi naujing Nimpal naujing sem saduna leire iramda Manipur kannabagi honarpa matamda Imphal West ta leiriba nupi khudik mana chokba thodang logduna aikoi gi thawai phawba thadoga aikoi gi iramda Manipur amasu integrity kanbada aikoi saruk ya jagani haina aihak ngasi parjamiyam da thamjage Yai Thaba Hainasu Kangnaba Senapati District ki Willong Kulenda Chatharakpa nga Fabagi Kumhai ngasi losin kre chahi sigoina pangtokpa nga Fabagi Kumhai si thasigi mapandagi Willong Kulen na yumbu oiduna chatharakibani Barak Turel gi haurak famda pangtokiba Kumhai si Maram Furup ki yamna maru oiba Kumhai amani Maram Furup na Kumhai asida nga yamna farabadi chahi amagi chathok marang kaina puthokpa ngamgani haina thazanai naminini chupna chatharakiba Kumhai aduda mioi lishing ani rom henbana sarukyaki Hauzi ngasi nomagi sanabagi pau pizari. Kungamanga suba Manipur Civil Service Tennis Championship ngasidagi lamfel pata laiba Officers Club ki Deco Terpta sanaba haukre championship asigi ngasi sa. Ahan basana ki team event ki match amada Secretariat Department amadi District Rail Development Agencies anina man single ki match ani aduga men's double ki match amaga sanaki man single ki ahan ba match ta District Rail Development Agencies ki sanaroi W Iboyaimana Secretariat Department ki onab kishor bu taruk ahum amadi taruk ahum da maiti ba pikrab matung ani shuba man single kana Secretariat Department ki Ajad Khana District Rail Development Agencies ki Ranjan bu taruk ahum mari taruk amadi tara taruk ta maiti ba piki Makatana Department ani esina men's double ki sanakiba match adudana Secretariat Department Azad Khan amadi T Panmai ani ki Zurana District Rail Development Agencies ki sanaroi Ranjan amasung W Iboyaima anibu taruk mari amadi taruk anida maitiba pi ki bagaloinana Secretariat Department Championship asigi team event ta ahanba semi final changbangam krai
sedentary life when a labor, Pamdra the labor, officers singi, staff singi, Punsi Dana, Vaga, Sangal Tanabagi, the Mukta Sanaba, Konavasi, Amtangai Fade, Aduga, Tinisi, Amngai Kusana, Boina, Oiva, Pisibi to Jam Popular Oiva, other Aina Haining with the Manipur lady, Naharun Singh, Amazon Goming, employee Kudimana, Denis Hanavasi Yobu, Denis Harmangam Dragosu at a game, Gaya with the Hakjang Panalaiba, Adoga, Hakjang Paraboidi, when a toning what about consider Kato Wai. Manipur da khundamina riba mioi kanglu khudingmakna angamba thakta mateng pangbiduna mating leiba afaba sanori kaya Manipur gi laimai dagi puthokna ba hotna minasi haina ngasi officers club ki tennis court ta tennis masana sibu chang naina sanirba ex minister amadi Manipur Olympic Association gi president ai Hemo Chandra na miyam gi pukning chingsilakli Manipur se akoi sports ki power house su oibanina akoi discipline khuding makta ate discipline kya da so koi excel tawre adu particularly ngasi di tennis ki oina lakpanina tennis hari ba masana si su akoi masida akoi ranking si phang ngam dri akoi Manipur Tennis Association gi su akoi yam kan di honari adu ba aita no ta tawraga akoi north east ki di lakpadi khar ure adu in the coming years akoi na honna jaga dog se akoi yaraga di akoi ATP ranking hai ga akoi lairiba akoi national circuit ta akoi angang sing khara akoi produce tawna basi kanna khona se na akoi mayam dai message pizani Kripsa Nauremthongna Urja CAPF Under 19 Girls Football Tournament ki winner oibang angkre chatakiba tournament asigi ngasi Ayuk Kumal Lampang Man Stadium da sanakiba final match adu da Kripsa Nauremthongna Eastern Sporting Union wangkhaibu Panjal ahum sino da maithiba piramlaga tournament asigi winner oike loinana o bembem gi mingda piba trophy ga loinana sel gi mana lupa lishing yangkhai aduga runners up takiba Eastern Sporting Club Wangkaina Sel Gimana Lupa Lishing Kuntra Amadi Tournament Asida second runners up Takiba Young Welfare Club Langtabal na Sel Gimana Oina Lupa Lishing Kun Funky Tournament Asida Kripsa Nauremthonggi Sanaroy N Ratan Balana Best Player of the Tournament Taki Thasigi Amadagi All India Police Sports Control Board ki meeting Makada IZR Sauna Sinduna Pangthorakiba Tournament Asida Nupi Machagi team Nipan na Sargyaki Nakalamromda Imphal East District FC na Urja CAPF Under 19 Boys Football Tournament ki winner oibang angkre Kumal Lampak Man Stadium da ngasi sanakiba tournament asigi final match asida Imphal East District FC na Thobal District FC bu Panjal taruk ohumda maithiba piramlaga chathariba tournament asigi winner oibang angki tournament asida Thobal District FC ki sanaroi Y Gopi na man of the tournament gi mana funky chathakiba championship tournament asida Imphal East District FC na P. Renedi ki mingda piba trophy ga loinana sel gi mana lupa lishing yangkhai runners up takiba Thawal District FC na sel gi mana lupa lishing kuntra amadi second runners up tahauraba Imphal West District FC na sel gi mana lupa lishing kun funky All India Police Sports Control Board ki meeting makhada IZR Sauna Sinduna pangtok liba tournament si gi nupamacha gi football team Nipan na sargyaki Ahanba Sangai Trophy Veterans Football Championship ta IEVFA Team A Salantong amadi TBSA Taubungkok ani mai pakre ngasi kaina da leiba AYMFA Thambal Nugi Sanabungda Sanakiba Veterans Football Tournament asigi ahanba league match amada IEVFA Team A Salantong na LAGZSA Suknobu Panjal Amasino da Maitiba Pibangam ki Chathariba Football Tournament asigi ngasi sanakiba anishuba liktana AYMFA Yairipokpu Panjal TBSA Tabung Kokna AYMFA Yairipokpu Panjal Ahum Sino da Maitiba Piki RK Fortune Developer Private Limited ki Managing Director RK Rameshwar ki Santa Makhada All Manipur United Veterans Football Association as Sinduna Chathariba Championship asida Veteran Football Team kunna saruk yari hayeng tournament asigi makata ba league match ani sanarakani Arabida bulletin asigi headlines amhana mayam thamsagi Manipur government ka JC anti-travel bill ga yanaba purakre laikhidraba miyoi nipan gi aroiba mathau mangam lakliba me kunga manga da pangthokre Chief Minister N. Biren Chingi Civil Society Organization abadi village chief singda unaduna makhoi wakat lakre
Fibam Soklaba Tamenglong Mini Secretariat Complex Works Minister Bishorjit na yengsin kre English ni Traganipan Faugi Manungda Semjin Baloshilagani Haina Hazabana. Social Welfare Department ki Senza Thumza Taubo official Amata Lem na Tharo Haina Minister Nemja Kimyan na Akan Wafam. MP Candidature Demand Committee na kaukiba matang kaptaba General Strike na Tawala Medicab District Mahusagi Pulsi na Chow.